კაცობრიობაში ისტორიას მილიარდობით კოჩრე ღურელი. მარაჩქინო არტკოჩიშ იესოშ ღურასუ ყარზაშუმუს დიდ ნიშნულობა. მუშენ ღური იესოგ მუმიზანუ ყუთთიშ ღურას. თეშ პასუხ ქიგებგათინ კაცობრიობაში ისტორიაში დაჭყაფ ოკო ქიგიბშინათ. ბიბლიაში გებულენთ ნამდა ღორონდ ადამ სრულყოფილიო გაჭ. თის შეულებუთ ჩკომუკო არძა ჯაშმიკნაღელ. ნამუთ ედემიშ ბაღეს რდო. მარა ღორონს თიშა ხვალი არ ჯაშნა ყოფის ჩკომუა ფუდვარიებულ. თეჯა ღორონთი შუფლება სიმბოლორდ დადგინკო ჯგირდოფური. ადამ იეჰოვაშ არდგურ ქიუაფუდდა მარადიული იცხოვრენ სამოთხეს დედამიწას. ადამ ქვადაფასთი ჯგირობუა მუდ ღორონ შეუღუდ. თიქ ვედემორჩილ ღორონს. ათეშ გურშენ მარადიუ სიცოცხლე მიოდინო. თიშ საქსიელკ არძასეცილ. ადამიშ ურჩოვაკ მუშ არძა გამნარყის ცოდადო ღურა მოუ. კაცობრიობას დღას ვადარსკინეთ დუდ ცოდადო ღურაშე. საჭირორდუ თიშნერკოჩ მით თეს გაკეთენდ. ათეშ გურშენ იეჰოვაკ მუშ ართართ სრულყოფილს კუა ზეცაშე დედამიწაშა მუჭოთ კოჩინ თეშ ქუმაშკ. იესო ადამცალ სრულყოფილ კოჩრდო. თიქ ბოლოშა ართგურო ქუდოსკით. ნამუთ ადამიშ გურშენ ვერაგადე. თეშნერო იესოგ მუშ სიცოცხლე დად ბრილიჟგი შაიდირალიო. მარა მუჭო ირსხ არტკოჩიშ ღურაკ მთელ კაცობრიობა. წერმიდგინით ნამდა არტ ქარხანაშ მენეჯერ კომპანიას ბრელფარას მიოხირანს. თიშ საქსიელი გურშენ კომპანიას ვალებგიადვალი თუ ქარხანა იგინო. თეკ მუშენდესუნთინებს სამუშაუდინუნა თუ ვეშულებნაო გაფალიფიშ გაფა. არტკოშიშ გლეხა საქსიელი გურშენ ბრელიზარალებ. მარა არტ ალელ გურიშ კოჩი გემკორჩკინდ. ნამუკი თეირფელ გურშაქიმიხ. თიქიმიკორინუ არძავალი სურება თუ ქარხანაშ კინგონწყუმა. თევალეფის სურებაკ ხიულქუ მუხთეკ უშენდესუნთინებს თუ თინეფიშ ოჯახებს ხოლო. ადამ თე მენეჯერსკუ მუჟამსით თიქ ღორონცოდე მორჩილუნ კაცობრიობა დიდ ცოდას კინაათ. იესო თე ალალ გურიშ კოჩიზგუ. თიქ მუშ სრულყოფილ სიცოცხლე დათ. ცოდაშე დამსხეზდო მარადიულ ცხოვრებაში მედგომჩეს. შილებედე გეინტერესან მუსორთ ამდღა იესო. მუჯგირობუას მომღანა იესო მომავალს. თე დოშხვა კითხვებიშ პასუხებ მუჩამილრე ბროშურაშ სახეულო ამბე ღორონთიშე მანთხა გაკვეთილს. თე ბროშურაშ გინოჭარუა შეიძლებნა ვებგვერდშე jw.org. იეჰოვაშ მოწმეებ ხიულით მიგეხوارებნა ბიბლიაშ გურაფას. შეავსით ჩქინ ვებგვერდის მუჩამილი ანკეტა თუ ართართ იეჰოვაშ მოწმე ქუმგაკითხანა. ნამუწკუმა ართო შეიძლებნა იმჟელად ბიბლიაშე თქვანო მოხუჯურ დროდო ადგილს.